Канцэрт для прыхільнікаў французскай музыкі ў выкананні брэсцкага гарадскога духавога аркестра пад кіраўніцтвам Валерыя Коваля праходзіць у абласным цэнтры ўжо ў другі раз. Першы, які адбыўся ў ліпені мінулага года, прыйшоўся вельмі даспадобы як берасцейцам, так и гостям города. Вы знаете, что вот здесь вот музыкальные вечера на Советской, и мне хотелось эту советскую нашу немножко так разнообразить. И я подумал так, что как раз в день празднования Дня взятия Бастилии, национальный праздник Франции, у нас как раз совпадало в субботу, это в прошлом году. И я решил связаться со Стоецким. У нас же есть в городе почетный консул Франции. И он так это самое живо отозвался, откликнулся на это и поддержал, в общем-то. И это стало, в общем, становится уже традицией. У ганаровым консульстве Францыі ў Брэсце лічаць, што такі праект не толькі дае магчымасць далучыцца да французскай музычнай культуры, але і спрыяе ўмацаванню культурных сувязяў паміж народамі. Слухачы былі ў захапленні ад французскіх мелодый. Пад гукі «Кармен», «Пад небам Парыжу», «Гісторыі кахання», «Шэрбургскіх парасонаў» вальсавалі ўсе ад малога да вялікага. Мне нравится французская музыка, потому что она очень красивая, и там все про любовь. Ну, говорили даже на концерте, что там любовные песни, и это так очень сильно вдушевляет. Хорошее очень мероприятие проводит наш город. Будем танцевать, конечно, непременно. Французский шансон, он, в отличие от нашего шансона, более располагает к танцам, нежели к слушанию. Поэтому истинное удовольствие танцевать под мелодии, которые на слуху и которые исполняют и наши прекрасные исполнители, не только французские. Очень приятно, что есть такие возможности, когда можно окунуться в атмосферу любви, в атмосферу романтики, прекрасной мелодичной музыки Франции. У перспектыве кіраўнік і галоўны дырыжор аркестра Валерый Коваль плануе арганізаваць шэраг канцэртаў, якія будуць звязаны з дыяспарамі Брэста. Алеся Сімановская, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».